Alright. We on? Ekj jleew jo. Hold on, ekj well seenen aus daut. Hia sent wie noch nich. Refresh. Kjemt nuscht väa? No, sir. Still just waiting for Plüderstund. Nu deit et een bät lenja loading. Let's see. There we go. Jo. Okay, nu kaun ekj ons seenen, jo. Woo es mien lighting aun dise Sied? Is it good? Jo, ekj jleew jo. Okay. Jo, du kjrichst een bät Sonnenlicht aun dee Sied. Jo, daut Wan et diesta woat, woaren wie veleicht adjusting moaken. Yes, sir. Audio is good. Ekj jleew jo. Oh, wie haben noch een Comment. I've been waiting from Corpus Christi. Woo es daut? That is Texas, I believe. Okay. Peter Dyck, welcome. Du best ons ieeschte Jast hia vondoag. Ekj hop, du hast dän Knack soo dreit. Okay, more people joining. Schauft noch emol? Bie mie es daut een, kjrie ekj een Error. Hia es daut noch, oba wie haben een kjlien bät Lag, daut es emma. Okay. Oba daut schauft noch. Hi from Canada, Judy Wall. Okay, schauft dien Tort? Jo, ekj jleew, weetst, ekj jleew, daut es bloos aun YouTube siene Sied, waut daut nich oppkjemt, oba ekj jleew, daut schauft. Lots of Canadians vondoag. Jo. Wie haben Nancy Boyne from Ontario, Isaac Fea von Alberta. Soo, jo, dee haben aul, sent aul noch wiet bereit. Welcome, welcome. Waut haben see doa en Kanada fa Wada? Wie haben vondoag een sea woamen Dach. Yes, soo maklich. Jo. Ekj jleew, soo, nu es de woame Tiet bie hia. Daut es lang, lang jewast, oba lang jenuach fa mie. Daut es waut ekj väl mol docht, aus et eemol woam woat, oba daut jinkj fa twee, dree Storm un kolt sennen. Jo. Na, hopentlich. Jo, no, et es, jo, no, pienlich sea windich jewast. Jo. Daut deit een bät dol brinjen, späa ekj mie soo. Jo, daut es nich mien favorite Wada, daut woa ekj for sure sajen. Han Wada, ea noch stormich, daut jleich ekj, oba nich too väl Doag enne Rieej. Jo. Jo. Aulsoo ekj haud, ekj kunn nich mol mien Drock flieen, es een twee, soo. Aundasch dan wudd maun noch frieren, de Wint. Okay, so Judy Wall, sunny and 16 degrees Celsius. So not too bad. Well, du woascht bäta weeten, waut et fa nu dise Season en Canada es. Jo, na, weetst, ekj weet emma nich krakjt, waut de rajchte Wada fa daut Joa es, oba ekj jleew, daut es noch woam. Okay. Kanada es nu. Saskatchewan, om ons to secha. Dietsche Grootmama, dee säd, from Ontario, lots of rain and wind. Okay, krakjt es hia. Bloos nich de Räajen. Bloos nich, jo, bloos nich de Räajen. Minus the rain. Abe Fair, veleicht? Dee säd, audio good, I'm from Northern Ontario and snow today. Okay. Okay, no, daut. Good luck met daut. Lena Leuven sajcht, hi from Alberta. Our weather was beautiful today, 18 Celsius. Delfino Freus, all the best from the famous corridor. So, daut es krakjt hia. Jo. Un dan kjanen wie uk. So, welcome, Delfino. Jo, jo. Freit ons, die hia to seenen. That's right. Very well. Okay, so nu lot mie soo sajen, wie aul haulf em Rollen. Jo. So, du hast Knacksupp metjebrocht vondoag, nich? Jo, so. Well, soo een, ekj daut hia kaun aun Camera wiesen. So, dit es daut von Aylmer. Knacksupp, daut saul sikj soo heeten, daut es dietsch, oba nä. Knacksuat. Hast du daut rajcht jeschräwen? Oh, dan hab ekj daut opp dän Titel aundasch jeschräwen. Woo hab ekj daut jeschräwen? SOT. SOT. Oh, Sot. I don't know. Daut es actually een bät enttäuscht, aus ekj dän hia hinj schreef, the product of China. So, nu weet ekj nich, es daut dan von Aylmer kjemt ooda es daut von China kjemt. Woat probably Chinese sennen un Waut, du hast hia noch eene aundre Sort, nich? Oh jo, jo. Jo. Ah, lot mie daut mol opphoolen. Daut es daut famous Cha-Cha-Sot. Jo, daut kjanen wie hia em Corridor nu aul. Ea noch fein. Jo. Daut es hia diera aus en Kanada. Daut es crazy. Oba wie woaren mol, jo, waut es dee een opmoaken, dan woa wie mol seenen, waut de Unjascheet es. Un, jo, soo een YouTube complaint hia. Okay, so comment von Abe. I hate snow, I gotta move to where my parents had a place in Campo 69 in Cuauhtémoc. Jo, I guess wan de Schnee nich jlikjt, dan Canada woat nich de baste Option sennen toom läwen. No. Jo, hia en Sachen hab wie kjeen Schnee, so. Noch mol, nä? Soo, daut schniet em Moaz, oba daut vedeift fuaz. Jo. So, ekj meen, daut blift hia nich lang. Helt sikj nich soo rajcht. Jo. So. Ekj weet dan ieescht emol, eemol schnied daut soo sea, daut dee kunn nich mol no de School foaren. Ekj docht, wia mau een poa Zoll Schnee. Ontario, Kanada, doa wudden see ons utjelacht haben. Jo, fuaz Angst hauden, toom aum Highway foaren. Oba de Buildings un aules sent hia uk reed fa soo väl Schnee. No. Daut wudd nich mol schaufen. No, un ekj, dee Menschen wudden weeten, woo to foaren hia mank Schnee. Jo. Right, oba mol. Daut dietsche Solt, daut dietsche Solt es väl Solt, jo, kaun daut sennen. Jo, daut salted. Ekj weet nich, deist du dit met de Henj oppknacken ooda deist du daut met Mul nämen? Ekj doo mau bobblen. Okay. Wie nanen daut bobblen, onse Rat, nich? Bobblen? Bobblen. Okay. So, daut es een bät Mul nämen, dan utjäwen, oba. Kaun sennen, daut ekj vesto. Ekj wunda, aus daut nich daut selwje Solt es. Okay, so, dee lat doa noch waut rein. Ekj kaun mol toom Camera wiesen. So, dit sent de beid veschiedne Sorten. Dee lat meist waut rein, honestly, met Size un aules. Daut es, ekj wunda, wan et product of China es, es daut nich daut selwje Solt es. Dee woaren bloos een Contract han kunt kjrieen ooda something. Right. Daut ekj Eenen Nomen doa noch moaken? Jo. Okay, soo. No, I'm pretty sure daut es daut selwje. Dan weet ekj daut nich. Jo, hab ekj kunt met je Tiet spoaren. So, nu kjenn jie dan. Tiet un Jelt. Jo. Oba ekj weet nich, waut, kjanst du en States en Kanada, daut es Spitz aula, dee äten emma Spitz, nä? Jo. Jlikjst du soon Solt? Nich werkjlich. Daut es noch väl kjlanda. Daut saul soo popular sennen, oba ekj weet nich, waut doa special aun es. No, weetst, du kaust je veschiedne Flavors kjrieen, dan saust du dit uk soo een belutschen, nich? Daut es waut daut scheene Jeschmack jeft, oba wan dee daut soo een bät knacken, soo bis, wan see met de Henj soo, bis de Kuntje doarut, dan schmakjt sikj daut meist fausch. So jo, daut, ekj weet nich, ekj hool nich väl von daut Solt. Fa mie daut scheenste wudd sennen, just daut dietsche Reische. Jo. Un dan de Cha-Cha. Jo, daut es soo scheen. Jo. Yes, sir. Waut jleefst von ons Corridor soo wiet met dän Highway? Ekj jleew, daut jeit. Na, du haudst mie latst Mol oppjeschraubt wäajen Janning, dee säd, du wieescht uk soo Fan, nä? Best du aul jefoaren nu? No, ekj sie noch mau nich. Okay. Oba nä, aul mea haben mie daut jesajcht, daut helt nich soo väl aun. Jo. Wie sturen waut du sajchst, daut Janzi, daut wia een Rejierungsoabeida. Un hia, daut wia eene Company, waut daut deed. Ekj jleew nich. Ekj weet nich, waut fa eene Company Jant es. Okay, daut es waut Samuel säd. Dee säd, Jant wia een bät Rejierungsoabeida. Okay. Un daut es wuarom dee wia soone praste Oabeit deed. Un daut es eene Company. Jo. Contractors? Contractors. Okay. Un daut es emma daut Dinkj, nich? Wan daut Government wudd biefoten, daut jeft emma nich eene Sach von Oabeit. Jo. Jo, wan dee nich Competition haben, werkjlich. Jo. Ooda dee haben Control. Hey, so how about onse Viewers wudden mol nenschriewen, waut äa favorite Sot wudd sennen? Wie mol seenen, woo väl veschiedne Sorten daut jeft, actually. So, daut jeft, ekj weet von daut de Spitz äa Sot. Dee haben een doll scheene Flavors, soo een Dill Pickle un daut eent Black Pepper. Black cracked pepper. Ekj weet, doa aun vea Saten en soo knacken. Cha-cha. Een Abraham Neckel sajcht Cha-cha-Sot. Okay. Okay. Good pick. Jo. Daut schmakjt scheen, jo. Jo. Hast du dee Blijwet jeprooft? Cha-cha, jo? Waut es daut? Soo, dee han jreen, daut es daut, waut wie hia han. Jo. Daut es de jeweenelje. Un dan han dee daut orange, nä? Daut es hia krakjt soo salted met soone grains of salt. Jo. Un daut Blijwet, daut es slightly salted. Soo, du kaust daut Solt nich seenen, oba daut haft een flavor en daut Solt. Oh, daut haft mea Solt. Jo, soo daut woat tweschen de jreenen un de orange sennen. Okay. Okay, so Peter sajcht Original Mennonite Sot or Dill Pickle Spitz. Jo, I mean, dee Dill Pickle, dee schmakjt nich scheen. Daut es wäajen däm Flavor, nich? Jo. Jo. Oba dee kaun ekj nich fa too lang kaun ekj daut nich äten, dan fang ekj aun mul un drieech to woaren. Un dee daut Sot reeschen, waut es dee? Microwave. Latst Mol ekj haud, oba daut es lang trigj. Jo. Du? Jo, ekj weet uk Microwave, jo. Jo. Ekj weet daut jeft kjliene Owes or something, waut daut rotating deit, omdreien deit un dan heating. Jo. I guess daut wudd noch een bätren Flavor jäwen, soo daut, oba. Jo. Ekj weet nich, woo Sot Ham deit. Daut haft eene Trub, nä? Dee woat probably something han, waut een Deel opp eemol kaun reeschen. Jo, un dan sent Sot hia daut noch bienemen toom comparison dan. Jo. Un daut schmakjt actually uk pretty good. Bloos ekj jleich de size von dit. Jo, daut es like the main selling feature, nä? De knackt soo fein opp. Jo. So, latst Mol wia noch de solar eclipse, weetst, wia noch wua han jefoaren? Nope, ekj wia bloos opp de Oabeit, so dän 8. April wia daut nich, Mondach. Jo. Ekj, jo, I mean, dit es to sajen, wan du nich dän full experience kaust han, dan daut es, or, waut von, ekj kaun von jieda Persoon jehieet, waut doa jefoaren es. Daut es 100 Prozent daut wieet. Okay. To experience. Un du motst gaunz voll unja sennen. Wiels eemol gaunz stockdiesta woat. Un mie soo met de Schuh doa nich sennen, wäajen. Wan daut sent, ekj jleew nich, daut wie daut eene opportunity noch eemol woaren ons Läwen experiencen. Jleefst nich? Nich hia aun. Okay. Ekj jleew, wan doa wudd wie väl wieda foaren, wan wie wellen. Daut es emma eene, de Striep woat krakjt derch Mexiko, Kanada un States, es daut goot? Jo. Wäajens, waut es daut wietste, waut wie wudden haben must foaren? Dichtste bie? Ekj weet nich. Not sure. Probably bennen een Dach, nich? Wua wie daut gonen kunnen. Bennen een Dach, jo. Bloos ekj weet nich, nä, waut von de Städ. Jo. Ekj docht honestly, daut wudd hia diestret woaren aus waut daut deed. Jo. Ekj kaun mie daut een kjlien bät nu seenen, daut see daut saul ea noch väl diestret woaren. Jo. No, I'm sure dee waut en Ontario wonen, dee woaren doa väl noda jewast sennen, noch aus wie. Wäajens, ekj jleew daut jinkj krakjt äwa Ontario. Okay. Oba jo, ekj weet daut wia dan, de Loft wort een bät soo kolt, nich? Een bät soo windich. Un späad sikj een bät eena haud eene Sonnenbrell opp. Oba, I mean, daut Licht, daut wia maklich. Jo. Wan emma soo Dach bliewen deed. Wurscht du jlikjen? Ekj wudd uk jlikjen. Jo? Jo. Okay. Bät soo Twilight. Jo. Dan bruck ekj never eene Sonnenbrell opp haben, oba jetzt fein maklich Dach sennen. Bis Tanning wudd dreemol soo lang dieren, probably. Oba fa mie es daut bäta, ekj doo nich soo. Ekj mott soo bizarr. Okay. Woascht du bloos root, wan du haustich deist? Ekj Jeräusch fuats, jo. Okay. So, Dietrich Großmama sajcht, saw the eclipse from the backyard. It was stunningly beautiful. It went completely dark. Dark street lights went on and the temperature dropped by 10 degrees. Wow. That's incredible. So daut wia en Ontario. Jo. Temperature dropped by 10 degrees, so 10 Grod Celsius kola jeworden. Jo. Un dan gaunz Nacht, daut es diesta aus Nacht, nä? That's crazy. Ooda veleicht diesta wäajen de Stierns. Well, kaust du de Stierns seenen, wan et soo diesta woat? Jo, ekj hab eent jeseenen, dee kunnen de Stierns seenen. Okay, daut wudd mie sense moaken, jo. Jo, oba daut wudd dus eene Nacht sennen, wua nich Vollmond es, nä? That's crazy. Jo. Hast du noch de satellite pictures jeseenen von wua de Schauten äwa dän Ieedbaul jeit? Ekj kaun nich, no. Daut wia actually pretty interesting. Ekj well mol soon solar eclipse from space. Ah. Okay. Jo, komm, soo ekj hia aus, ekj kaun build sharing, oba it's pretty cool, daut doa kaun dän Schauten seenen, waut doa äwa dän Ieedbaul jeit. Soo een Schauten von de Mon. Jo. Jo, ekj well mol schwind, oh, no. Soo, nä, jo, ekj jleew nich, daut mien screen sharing. Okay. Hia, I mean, wäa doa kjikjt, dee kaun daut seenen. Un dan dee haben daut veleicht uk selfst oppjekjikjt, oba I don't know, daut es sea interessaunt. Haud mie selfst veleicht jedoxt, denkjst, waut jewast. Waut nich soo. Not the krass. Ekj kaun daut hia noch nich seenen, let's see. Nä? Oh, veleicht. Oh, there you go. Kaun ekj hab dien laptop screen hia fa. Okay. So, jo. Oba ekj jleew, jo, wan ekj daut jewist haud, dan wudd ekj sennen onbedinjt noch doahan jefoaren toom daut beseenen. Wiels ekj wist goanich, waut daut noch soon, soon groota Deel wudd sennen. Soon groota Deel wudd sennen, nä? Jo. Ekj jleew, daut wia noch special. Jo. I mean, deel Menschen, dee wieren je, jinjen je meist en Lada, wiels waut doa kunn passieren, nä? Right. Ekj kjikj een Video opp YouTube von, waut de theories, waut see säden, de Welt wudd enden, krakjt doano. Un een guy, dee deed dan step by step aules breaking down, wuarom de Menschen daut jleewen un wuarom daut oba nich wudd passieren. So. Okay, dee deed daut aul fa debunking. Jo, I mean, daut es uk obvious, wan daut sajcht, kjeena woat dän Dach weeten, so. Jo. Un nu de Halft von de Welt sajcht, oh, daut woat nich passieren, daut es obvious, daut woat nich passieren. Jo, wan dee aula reed stonen un wachten, nich, dan vernäwel nich. Jo. Oba daut kaust du fuaz een Deel dietlich moaken, ooda soo? Jo. Jo, dan ekj. Jo, Menschen, un Menschen loten sikj väl to sea aungrulen, jleew ekj. Jo. It's even, I think it's even wan, not even camera, even wan du uk weetst, saj wie, okay, de Welt woat een Dach woat dit to Enj komen, nä? Like, daut, du äwaschwommst, daut halpt die bloos nuscht. Du kaust bloos nuscht met doonen, nä? Jo. So, un wie sellen jieda Dach läwen, soo aus wan daut, wan de Welt Enj kunn komen. Daut, oba wan de Welt wudd fa emma wieda dreien. So reed sennen, aus wan de Welt Enj wudd komen. Jo. Oba du wurscht krakjt soo wieda läwen, aus wan de Welt wudd fa emma dreien. Jo. So nich bloos sitten luren, daut es jo nich krakjt, nä? Schauft miene Kamera noch? Dee flasht oba aun. Okay. Oh. Oh. Haben Trouble? Jo, dee sitt doa woll oba aun, oba ekj jleew, daut woat schaufen. Jo, nu lot mie seenen, schauft daut fein. Jo, een aundret Dinkj es, ekj to sajen, de theories horchen aum Internet. Daut es väl interessaunt, oba Daut es een kjlien bät blurry. Es daut doa bie die bäta? De resolution? De resolution es eenaul läach. Hia es wada een kjlien bät kloara. No, daut es een bät off. I guess daut woat sikj noch aunstalen. Jo, no, ekj weet nich. Ah, Na, ekj weet nich, waut ekj doa hia met doonen kaun. Alright, so du vetalst mie ieescht een kjlien bät von nieet AI-Dinkj, waut rutjekomen es, nich? Jo. AI, Jo, Humane AI. Daut es een kjlienet Klotzje, daut du kaust aun dien Hamd aunklamren, un daut saul dus bäta sennen aus dien Phone. Du kaust met daut vetalen, dee kaun aules seenen, waut du sitst, so dee haft eene kjliene Kamera aun. So, wan du dän west waut, du kaust dän Froagen stalen, du kaust eene Unjahoolunk haben met dän. Jo. Weetst, ah jo, dit Apps wia rutjekomen, dan hia dan aul aun met je von, wiels doa wieren een poa Oabeida von Apple. Dee wieren Apple veloten un äare ieejne Company aunfangen. Okay. Dee hauden sikj aul mea de Patents rutjenomen fa een nieet Device. Daut es de een, wia daut dän Laser Projector, waut du kaust opp diene Haunt een Screen oppdachen un een poa aundre soone Dinja. So Menschen haben aul lang gespeculated äwa dän, waut dit Device kunn sennen. Un ekj jleew, aunfangs Joa dan kjeem daut rut, waut daut wia. Un nu es daut entlich en Menschen äare Henj, ekj kaun daut proowen. Un daut es meist bät schwoa auntokjikjen, wan Menschen daut nich brucken wellen. So, daut saul dus een Phone sennen, un daut du daut motst nämen un die distracting met daut. Jo, daut saul dus, jo. Daut saul sennen fa Menschen, waut doa nich wellen aun äa Phone sennen, oba dee noch aules kjennen doonen. So daut see aules kjennen fa die doonen. Daut es de groote selling point aun dit. So, Phone, Bilda nämen, Messages schriewen. Jo. Aul dee Dinja, waut du wurscht dien Phone vebrucken, kaust du doa doonen. Jo, daut es Event Scheduling, E-Mails läsen un replying, Dinja oppsieekjen. Met AI dan, met vetalen. Jo. Okay. Un jo, I mean, ekj bruck bloos uk ChatGPT unja de Hood, krakjt soo aus daut. Oba, jo. Ekj weet nich, doa wieren, doa sent een poa Guys, waut aul haben met je fantastisch jefoaren. Jo. Oba, oh, man, daut schauft nich soo aus dee sikj daut haben väajestalt. So, nä. So, doamet, wan du dän Nomen vetalen deist, du motst daut ieescht mol eemol gaunz bat California gonen un daut System eemol derchdreien, dan kjemt doa waut trigj met een Auntwuat, nä? Okay. So, wan du dee froagst, es, okay, waut von Sot es daut, nich? Jo. Dan motst du eemol bat doa gonen, dan wada trigjkomen, dan sent aul, weet nich, 5 Sekunden vegonen. Dan saj ekj, oh, daut es Chacha soo. Okay. Ekj sach een kjlien bät een Video aun daut, woo lang daut diat. Noch een Dinkj, waut eena von vetalen es, wan daut irjentwua es, wua daut soo lud es, dan motst du basically brellen, om daut daut Dinkj die kaun vestonen. Un wan daut somewhere es, wua du soo gaunz stell sennen, dan kaust du nich aunfangen met daut. Daut es een Library, ooda Alright, jo. een Funeral, ooda waut emma. Dan wurscht du daut nich wellen aunbrinjen vetalen. Jo, ooda wan somebody die een Message jeschekjt haft un dee fangt aun to läsen, nä? Jo. Menschen mol aule aunhorchen. Daut, ooda du hast en opp diene Haunt un dan kjennen de Menschen dän doch seenen. Jo. Right, daut es een Dinkj, waut doa noch cool wia. Du kaust diene Haunt soo sett ver die ropp uthoolen, nich? Ooda diene Haunt hia aunhoolen. Jo. Un dan docht dee, dee soo met een Laser een Screen opp diene Haunt opp. Dan kaust du waut, like, Controlling met, jo, de met diene Haunt Haunt. Oppdrekjen un Finjasch. Daut wia actually pretty cool. I mean, de gaunze Idee es pretty cool. Oba mie sitt daut soo, daut woat noch een poa Joa dieren, bat daut woat daut sennen, waut Menschen sikj väastalen. Jo. Daut woat eene feine Tookunft sennen, wua eena nich brukt aules aun sien Phone doonen, daut eena daut kaun, daut een kjliena Mensch opp de Schulla haben, nä? Jo. Daut woat sea handy sennen. Oba daut es, jo, Technology es noch nich gaunz bat doa. Jo, weetst du, Trubbel met de Phone es, wan du nenjeist, dan sent fuaz aule Distractions doa. Hast du hia een WhatsApp un doa een Instagram Message un, Jo. un dan vejatst du opp een Leet, waut du werkjlich west nu seenen. Jo. No, I mean, daut es interessaunt, nich? Wiels nu es meist een Joa von waut wie eejentlich dän ieeschten Podcast Recording deeden. Jo. Daut ons ieeschten, waut wie releasing deeden, wia daut nich von AI? Ekj jleew jo. Eent von de ieeschte wia daut. Jo, jo. Wie räden von AI un waut daut en een Joa kaun jäwen un dise Dinja. Un waut daut, like, haben ons, ekj jleew, een Deel Menschen haben sikj enttäuscht, nich, daut daut nich aul wieda jekomen es. Jo. Wiels ekj weet dan, wia daut noch mol toom Aunfank, dan säden Menschen aul, jo, daut kaun bat de Somma sennen, dan wua wie bat doa sennen, wua AI, wua sikj selfst kaun, sikj selfst moaken. Mea von sikj moaken. Mea von sikj selfst moaken un bäta. Un wua AI, daut wudd bloos emma bosja bäta woaren, nich? Daut wudd soo sea bosich utrietzen. De Welt äwanämen. De Welt äwanämen. Un ekj weet, ekj hab mie met Menschen jesträden, daut dee säden, daut wudd bloos aules, AI wudd aules äwanämen, un wie Menschen wudden bloos gaunz brukloos sennen. Un ekj jleew, daut uk von Stoot daut. Un daut kaun uk waut doakomen, waut nu een bät nich gaunz soo es, wie dochten. Jo. Doch soo nutzboa. Jo. Von doa lenja. Jo. Daut es soo nutzboa, bloos, ekj jleew, wie haben ons, mau een bät jeduldich sennen. Ekj jleew, wie äwadriewen emma noch, wan wie wellen äwa de future räden. Jo. Krakjt aus de Menschen von de 20th century säden, na, well, nu woa wie aula en flying cars sitten un aules, I mean. Ekj jleew, daut Foaren es nu oaja jeworden aus et dan wia. Jo. Jo, no, Menschen, wie haben kjeene Idee, wua Dinja werkjlich hangonen. Daut es daut funny Dinkj. Un ekj jleew, een Deel von daut, waut dee soo sea Hype jäwen deed, wia just bloos wäajen Jelt, nich? Jelt aum Dreien. Jo. Aul dee Companies, waut dee een Deel Jelt benstäakjen hauden. Je mea daut see sach, dit wudd nich bloos kjeen Enj nämen, nich? Ooda wudd bloos ne Hecht, ne Hecht. Je mea Jelt kjeem doa nenn un dan. Een bät daut Crypto, nich? Wua hast du een Deel Jelt aum Dreien? Jo. Woo es et? Es nu noch emol Training? Irjentwaut? Fitness? Un doa meist jieda Dach ran, jo. Okay. Jo. Daut es fa irjent een 5K Training, Marathon, irjent een Race, ooda bloos fa Schengels? Ekj, weetst, daut es waut ekj wudd sajen, von, sent hia noch Marathons? 5Ks. Okay. Ekj jleew Half Marathons. Ekj kaun nich soo väl met daut to doonen, oba miene Sesta deit fa een 5K Training, jleew ekj. Daut es een Half Marathon. Okay. So, wan du eene Well Training deist, wurscht du daut utnutzen. Jo, wurscht mie sajen, waut dan met je sajen, woo ekj met opsignen, ne? Okay. Ekj woa proowen aun to denkjen. Jo. Un du? Trainst du fa waut? Ekj proow een bät in shape to bliewen. Ekj well nu de näakjste poa Moonat dän Gym opmoaken. Right. So daut ekj nich out of shape sie, wan ekj nu So, du motst, du best de Advertisement fa dän Gym. Exactly, so the pressure is nu on. Jo. Jo. So daut es nu basically waut ekj doo. Right on. Na, du sajchst, daut kjemt bosich wieda, nich? Daut es meist waut du. Jo. Nu noch de final details. Oba doa sent emma Troubles mank, dee moaken Dinja oajch un motten see trigjschekjen un dan motten see fixen un. Jo. Oba jo, I mean, daut kjemt wieda, soo lang daut deit dan. Yep. Ekj hop en de näakjste poa Moonat, Mei, Juni, irjentwua ekj hab opmoaken. Right on. Jo. No, ekj frei mie aul, dän auntokieken. So, jo, hia hab wie een, Willy Fair, dee sajcht, Google just rolled out Gemini, supposed to be better than ChatGPT. Dän hab ekj een bät jeprooft. Waut jleefst? Ekj jleew, pretty good. Jo, daut es, dee kost fa free brucken, nä? Ekj jleew, jo, daut es wan ChatGPT fa free west brucken, dan brukst du dan sea oolet Model un dan Gemini, daut es the next, the next level, daut es met daut ChatGPT 4.5. Un, jo, fa mie es daut een Notch bäta aus daut oole ChatGPT. Un dan Abe nu, Abe Fair sajcht, AI is a way for government data collection, and I will never have anything to do with anything AI related. Okay. Good point. Good point, oba government haft ons information aun de Welt aula. Jo, daut es soo. Either derch een Google Account, Apple Account, ooda derch de Bank, ooda derch irjentwaut, ooda even derch dee Credentialen aules. I mean, ekj jleew, de mieeschte von ons, dee sent aul 100% em System benn. Dee weeten meist aules von ons. Jo. Aulsoo, I mean, ekj jleew, eent von de baste Companies es Apple. Dee sent sea privacy focused. Daut dien Data blift soo private aus mäajlich. Jo. Oba wan du Google Products brucken deist, forget about it. Dee weeten aules von die. Un dan, jo, Peter Dick, dee fruach noch, jetzt, how's the gym going? Jo, soo noch eemol pretty good. Jo. Nu sent wie about the final stages. Ekj hab nu een Trainer. Okay. Wie plonen nu aul waut Challenges fa dit Joa. Nice. Grand Opening, so. Okay, waut es fa een Grand Opening, ooda es daut noch een bät een secret? So, ekj well een bät een kjlien bät rutjäwen. Wie woaren een Snackbar haben met healthy snacks, protein shakes, aules. Nice. Jo, so probably samples. Kaust een bät free food kjrieen. Okay. Wan die jlikj nich free food, nich? Jo. Un, oba jo, wie motten daut noch wieda plonen, soo. Ekj woa daut een kjlien bät een secret hoolen, but, right on. Jo. Jo, no, wan du free food sajchst, dan sie ekj all right. You're hooked? Jo. Dan hab ekj een Spot opp mien Kalenda to de Haunt foaren. Ekj jleew, daut es een Dinkj, wan du een Event doa hast hia rom, du motst bloos advertisen free food, de Menschen jäwen nich om rom fa waut daut jeit. Soo lang dee sajen free food, daut es wua dee han foaren. Jo. Actually, een Dinkj, ekj weet nich, waut ekj hia woa denkjen deed, oba latst eemol fua ekj en Utroop. Un soo, ekj neem de Numma rut un ekj must mienen Nomen un Phonenumma aunjäwen. Un ekj docht doa nich äwa, waut ekj aunfunk von dis Subasta Freus aunfunk Mensajes to kjrieen von de näakjste Utroop, nä? Soo, ekj weet nich, daut, du weetst jo, wan du online daut Website, nich? Dan froagen dee emma, kjenn wie die E-Mails schekjen? Jo. Dan motst du sajen, jo ooda nä, nich? Un dise, dee deeden daut, oba dee fruagen mie, waut ekj well, dee deeden daut. So, I don't know, waut mie doa äwa felt, unsolicited WhatsApps to kjrieen. Jo, I mean, And that's a good marketing, a good strategy, oba daut es. Daut es een bät, een kjlien bät sketchy aun de mie Fries. Oba jo, so, wan du biem Gym, wan du west Phonenumma oppnämen? Just for no reason? For no reason, dee vekjeepen. No, daut wudd nich fein sennen. Jo. Actually, jo, un wan wie just von Privacy räden, nich? Jo. Ekj weet nich, waut sajcht du mol, hast du aunjeloten? Ekj kaun nich soo rajcht, oba ekj weet, daut een Deel Companies, wan dee dan dien, jo, wan du daut wua oppsignen, nich? Dee vekjeepen diene Information aun eene aundre Company. Un dee Company, dee vekjeept dan noch wieda. Un dan daut es fa aula diene Information han. Okay. Jieda bät Information, waut du wua toopjeklakt woat, jo, daut woat wieda vekauft, un dee Froagen. Daut dee sajen die daut nich mol soo väl, un de fine details woaren dee sajen, hey, wie woaren diene Information wieda vekjeepen. Okay. Oba wie weeten daut nich. Kjeena läst daut. Kjeena läst daut. So, daut es wuarom aule Companies soo sea väl von ons weeten. Wan du werkjlich nodenkjst, daut es een bät scary. So, wan du west total privacy, dan best Phone enne Akj dan schmieten un dan gonen enne Boy läwen. Best kjeem daut sajen, es dan woat Google daut dan noch hieren. Jo. Oba dan hast du noch nich mol gaunz total privacy. Dee wudden probably met satellite imaging kjennen die utfiguren. Right. Wua du wurscht sennen, so. Jo. Hast mol jedocht, wie kjennen actually, soo aus daut nu aula es, wie kjennen nich mol mea 100% private läwen opp de Welt? Daut es ieescht emol, wan irjent waut aunjinkj enne Welt, du woascht et veleicht never nich mol en. Nu, du weetst daut, de Sekunde, wua daut passieren deit, daut deit die nich eene Minut, dan es daut all over social media. Jo. That's true. Although, du woascht bloos dee Dinja en, waut die erlaubt es to hieren, nä? Control information. Jo. Okay. Es waut en Russlaunt, en North Korea, en China passieet, doa woa wie nuscht von en. Right. Bloos aun dise Sied Welt. So, daut es, in a way, daut späat sikj soo, wie woaren aules en, nä? Oba een aundra Wajch, daut es noch een bät een illusion. Daut es bloos waut du saust hieren, daut hieescht du. Jo. No, daut es uk een bät sketchy. Hey, daut es TikTok, nä? Daut es, ekj weet nich, dit hab ekj bloos mol jehieet, oba see en China, China haft TikTok. Du kaust jo aul daut garbage seenen. Wan du doa TikTok brucken deist, du kaust die bloos, daut es nutzbare Information seenen, daut es educational content. Jo. Daut es von Kjinja, dee kjennen bloos daut, dee kjennen nich mea werkjlich onnutzbare seenen. Un daut somehow, oba hia en de States, daut TikTok, daut es soo väl garbage aus dee rutschiewen kjennen, nä? Right. Bloos dan seenen, ekj weet nich, es daut werkjlich soo aus, oba daut dee kjennen, proowen äare Menschen doavon auftohoolen en de States soo sea von de Boy rauf to schuwen aus mäajlich. Ekj hia daut uk. Es TikTok nich eene Chinese Company? Jo. Okay, jo, so. Ekj hia daut uk, daut de Chinese government haft daut sea regulated. Besonda de Kjinja, ooda waut noch nich adultos sent, dee kjennen, soo aus du sajchst, bloos Content kjikjen, waut an halpt toom lieren, toom wiedakomen. Un krakjt soo aus du sajchst, en dise Sied Welt, en de States, Canada, Mexico, du hast soo väl garbage bie, aus du kaust utkrabbeln. Jo. Un dee doonen daut for a reason. Wäajen de Generation, waut nu aum TikTok sett, dee moaken dee äare Vestaunt schwak. Un wan de Generation ieescht waut en Control sent, daut es aul wie, jo. Gen Z, weet nich waut doa nu noch aules es, Alpha, whatever. Wan dee ieescht woaren, waut de 30, 40, 50 sent, waut de Business aula woaren dran, well, waut jleefst du, wua woat de World Power dan sennen? Woat dan emma States sennen? Ekj jleew nich soo. Jo, daut es to beduaren. I mean, even, ekj jleew, de States haft mau rajcht aul Trubbel met daut Soldoten to kjrieen, nä? Daut Menschen, waut sikj wellen oppsignen fa eene Army sennen, daut. Okay. Bloos krakjt wäajen soone Dinja staut. Jo. Jo, I mean, wan du soo kjikjst, de näakjste Generation, waut woat oppstonen. Jo. Daut es nich soo, jo. Promising. Nich soo promising. Jo. Un daut es nich aulawäajen, nich? No, daut es nich, oba daut es foaken daut gaunz schlajchtste. Jo. Although, jo, een Dinkj, waut ekj saj, es, daut Menschen, de näakjste Generation es sea schwak. Ooda, waut saul ekj sajen, daut es nich soo sea aus es äwanäment en, daut es de old Generation wia. Oba een Dinkj, waut ekj saj von dee es, dee sent eenje Dinja scheinlich sea kluak. Okay. Sea väl kluaka aus dee, waut doa ver däm jekomen wieren, nä? So, especially when it comes to this complicated topics, even this met computers, sent dee guys, dee fangen aul this von kjlien aun, nich? Daut, wan see 10 Joa oolt, dan sent dee aul this, weeten mea von Computer aus soon aus ekj, nä? Un daut es soo, daut de näakjste Generation, dee woat scheinlich kluak sennen. Waut emma dee woaren, daut es sea maklich. Sea maklich, sea antisocial, sea, ekj weet nich. Schwoa to beschriewen, krakjt, oba jo. Daut es een Dinkj, waut ekj saj. Daut, dee sent sea kluak. De näakjste Generation. Nich aule, oba een Deel. Jo. So, ekj weet nich, krakjt, wua daut hanjeit, oba woaren seenen. Jo. Yes, sir. So, nu hab wie een kjlien bät jeknackt, waut jlikjst du daut dollste von dee beid? Ekj kaun nich mol een Unjascheet schmakjen. Bät daut Solt, nä? Met de Cha-Cha Sult haft een kjlien bät Solt aun, nä? Es mie soo. Jo. Daut es, wan du best no de Crunches jeist. Veleicht jo. Ooda du? Waut wurscht du denkjen? Ekj jleew nich, daut doa werkjlich een Unjascheet es. Daut es meist daut selwje. Ekj wunda, aus daut nich beid bloos Chinese Companies sent. Eena deit daut Marketing, daut dietsche Sult. Daut es, waut ekj mie väastal. Jo, daut So, du kaufst dee beid, fa waut must du die daut holen? No, weetst, eent, daut Cha-Cha Sult, daut bruck ekj von Tus met. Okay. Un de Knack Sult, daut wia 60 Peso. Mie es daut Cha-Cha nich eena dän Pries haft hia. Daut kaun. Ekj hab lang nich soont jekoft. Ekj haud aul jeseenen fa 20 Peso de Lusch. Oba ekj jleew, daut es bloos von de Westers met je goot die vekjeepen. Jo. Bie mie wudd et sennen, wan et von Canada produced woat, daut wudd diera sennen. Wudd nich diera komen? Eene Lusch moaken? Ooda producing in Canada aus in China? Weetst, ekj, jo, wan dee wudden in Canada producing. Ekj weet, oba ekj weet, daut see nich beid in China producen un dan bloos in Canada vekauft. Wada vekauft. Jo. Jo, probably. Un ekj jleew daut, ekj weet nich, daut Sult waut hia, daut to kjeepen, sea väl kjemt bloos von Canada, nich? Bloos metjefieet. Okay. Un jo, some haft sikj daut veleicht uk kunt utfiguren, daut dee direkt von China kjrieen kjennen, oba daut wudd ekj nich secha sennen. Daut kaun sennen. Abe haft jeschräwen, "Good to hear fitness programs are becoming more popular there. We did it in Campo 69 in the 1990s. And yes, I'm big now, 6 foot, 270 pounds, and still fit. You guys remind me of when I was 19." Okay. 6 foot, 270 pounds and dan fit. That is, dan hast du jlikj uk noch väl muscle. Jo, oh, no kidding. Ekj sie noch nich aun 6 Schoo huach. Un ekj wudd, waut wudd ekj nu wäajen? Woo väl Kilo best du? 87. Aum Zemorjes. So, 190 Kilo, ooda Punt? Daut kaun stemmen, jo. Ekj jleew, ekj sie 170 Punt. 170? Jo. Okay. Willy Fair sajcht, "Same price here and yes, just a different importer." Okay. Okay, so, interesting. Chinese. Jo. Meist aules es Chinese. Wan wie äwadenkjen doonen. Jo. Soo väl Products. Trainer Abe. So, du sajchst, jie deeden doa een Fitness Program or something. Wurscht mol well een kjlien bät vetalen, waut daut krakjt wia? 1990s, ekj wudd interessieet sennen, woo jie dan jetraint haben. Jo, no kidding. Wan daut changed soo sea. Daut es, wan jie mol een kjlien bät kjikjen, daut es besonda nu opp Instagram un YouTube. Äa Training Styles, doa sent Millionen veschiedne Wäaj, daut selfst to doonen. Okay. Un foaken weet ekj nich mol, woo du west aunfangen. Even ieescht emol aus Arnold un Mike Mentzer un aul dee, aus daut aunfunk popular to woaren. Jo. Dan hauden dee een poa veschiedne Training Styles. Eena säd, nä, dit es daut baste, un de aundra säd, nä, daut es daut baste. Un dee hauden beiden fein Physik. Dee hauden beiden fein Kjarpa. So, nu waut hast nu, nich? Jo. Woo best du bie dien Training Style jekomen? Error and trial. Bloos proowen. Waut emma nich schauft, daut to seenen, oba ekj wudd sajen, daut gaunz wichtichste es Consistency un emma seenen diene Muscles Stress to hoolen, daut dee emma meed woaren. Okay. Never sikj kjennen aun something aunjewanen. Aulsoo, woo wichtich es dan noch de Balance tweschen diene Muscles unja Stress to hoolen un de Rest to jäwen? Daut es uk wada soo veschieden. Okay. Depends on the person and Depends on the person, depends on, wan wie wada Trainer Arnold un Mike Mentzer gonen von ieescht emol. Aus de Gold Era wia. Mike Mentzer säd, du brukst nich soo Training, 30 Minuten em Gym, but failure, but du gaunz utjäwen deist, so doo een leichtren Wajch, doo mea Repetitions, veleicht bie 80 ooda 100, but du nich mea kaust, dan jeff diene Muscles een Deel Rest. Arnold, dee wia mearere Stunden dän Dach em Gym. Un dee deed gaunz aundasch Training. So, dee wudd veleicht een Classic vea Sets von 12 Reps jedonen haben. Met schwoare Wajch. Un dee wudd nich soo väl Rest jekjräajen haben. Jo. So, un dee Leut beid noch fein, dee wieren beid noch groot. Jo. So, jo, I guess. Oba eejentlich, es daut nich met aule Dinja soo? Mea aus jie denkjen, woo dee nenlatst. Daut es emma mea aus een Wajch von daut doonen. Jo. Un Menschen strieden sikj doa emma äwa, waut de bätra Wajch es. Okay, so Abe sajcht, but I had a personal weight bench too, have had one all my life. Okay, so es daut a weight bench, bench press ooda waut, een plaute Benkj, something like that. Met dee kaust du noch väl doonen. Jo. Jo. Hast du mol ever daut, best Kjarpa Exercises, best mol gaunz onen Weights? Calisthenics? Calisthenics? Ekj hab een Stootje. Oba ekj wudd sajen, ekj sie nich de jratsta Fan von daut. Okay. Jo. Oba dee, I mean, dee schaufen. Schaufen doonen dee, bloos, wada depends waut du erreichen west met daut. Jo. Un uk woo dien Kjarpa enjestalt es. Jieda Kjarpa es soo veschieden. Ekj mott sea strugglen toom oppnämen met Jewicht. Un ekj kaun noch soo äten, Training, daut jeit soo Sachen opp. Aundre Guys, dee sent veleicht kjlien bät äwawichtich. Dee struggle met aufnämen. Oba ekj hab väl bosja Muscle buen. Okay. Jo. Bench press and a butterfly bench. Okay. Oba met de Basics kaust du daut doonen. Jo. I mean, ekj jleew, wäa daut eemol kjant, nich, woo de Muscles schaufen doonen. Even selfst met Jewicht aunnämen un Push-ups doonen. Jo. Soo een Deel mäajlich. De baste Wajch es bloos eemol somewhere aunfangen. Ekj wudd, aus ekj aunfunk, wia ekj veleicht 16 Joa oolt. Un ekj wist nuscht von waut ekj deed. Un daut jinkj nich soo scheen em Gym. Un wia een Guy, dee kjeem to mie un säd, je wieda du kjemst, je scheena woat et gonen. Daut es een Pro un Con von daut, wäajen wan du aunfangen deist, du kaust soo bosich Progress seenen. Jo. Von een Dach opp dän aundren, diene Oarms lak jrata. Je wieda du kjemst, je bosja deit dien Kjarpa wausen. Wäajen du hast een Top, woo du bie naun woascht, naturally. Diene Genetics loten die bloos soo un soo wiet komen. Un jieda Mensch haft veschiedne Genetics. Un daut es wuarom, wan du wurscht twee Guys en dänselwjen Diet doonen, en dänselwjen Training Style, een Guy woat veleicht ea noch groot woaren, de aundra woat ea noch kjlien bliewen. Soo werkjlich, daut es bloos, finj daut selfst fa die ut, waut daut baste schauft. Jo. Deadlifts is the best for body mass build. Deadlifts sent soo fein. Oba een kjlien bät risky uk. Just wan et Räajen, wan Räajen woat. Räajen, bicep tears. Hast mol jeseenen, wan ea noch heavy es deadlifting. Un dee seenen daut hia auf von de Muscle, von dän Bicep. Un dan holt hee sikj gaunz toop. Veleicht haud ekj mol soont jeseenen. Du motst een kjlien bät oppaussen. Jo, daut. Jo, I mean, I guess daut, du hast, daut es dan aul Jefoa, nä? Biem Gym, waut dee, kaust noch leicht äwa Training. Wan du proowst to ego lifting, jo. Daut woat mie oft noch mol sajen. What's ego lifting opp Dietsch? Okay, so ego lifting wudd sennen, wan du sent veleicht gratre Guys, ooda du best single un du sent Mejales em Gym. Un nu woascht du aufwiesen, nich? Un dan deist du schwoadre Jewicht aus waut du wurscht sellen. Du kjwälst die doa auf, du kaust spieren, dien Kjarpa, dee well aul oppjäwen. Daut deit schlajcht fa die, oba du sajchst, miene Ea es too groot, ekj well daut nu nich lijen loten. Jo. Un dan häfst du et bloos wieda un dan hast du nich jemoakt fa een poa Moonat. Daut es waut ego lifting wudd sennen. Okay. So, dee sajen emma, proow emma een kjlien bät kjlanda auntofangen, daut woat nich, wan du de Fiewasch opphäwen deist. Jo. Oba proow ieescht mol een feina Base to kjrieen un dan bie die opp von doa wieda. Jo. Hast mol soont jedonen? Ego lifted? Jo. Jo, ekj hab mol, jo. To be honest, jo. Jo. No, ekj jleew, ekj hab uk mol bloos von de schma Junges sent un dan. Gym Bros sent doa aula, nich? Jo, hey, kjikj mol, woo väl ekj kaun, nich? Ooda doo mol, nich? Woo väl kost? Dan, oh jo, daut es. Jo. Wie haben hia een Comment von Jacobo Harms. Buenas noches, sobrino, un saludo. So, dien Family? Daut es mien Onkel, jo. Okay. Von Hiram? Von Hiram, jo, Corridor. Alright, welcome. Jo, dankscheen fa daut Horchen. Jo. Hee sajcht, jo, ego lifting. So, mie lat, du hast uk aul Experience jehaut met. Jo. No, ekj sach doa junge Menschen biem Gym, sea junge Menschen. Un dee häwen bloos sea schwoa. Jo. Un, I don't know, ekj weet nich, väl denkjen see, na, woo ekj daut mol saul sajen, dee brucken nich gaunz soo sea, daut woat aul. Jo, ekj jleew, daut, en dee Mind es daut soo, je dolla ekj häwen doo, je dolla woaren miene Muscles wausen. Un daut sitt mie, jo, väl soo, dee kjwälen sikj dan soo. Jo, onneedich. Onneedich. Oba ekj jleew, daut wie motten aula eemol doa derchgonen, nä? Jo. Aula eemol lieren, woo ons Kjarpa best responding deit. Oba ekj wudd sajen, jo, gaunz wichtich es de Consistency. Wan du kaust bestendich toom Gym foaren, dan woascht du somewhere aunkomen. Jo. Un ekj jleew uk fa elre Menschen es daut soo fein. Wan je mea Muscle du hast, je weinja brukt dien Kjarpa, brucken diene Knoakes un diene Sehnen un aules hoolen. Je mea kaun de Muscle hoolen. Daut es von dien Rejstank ooda von diene Kjneeen ooda whatever. So, je mea Muscle du hast, je mea Jewicht jeit opp de Muscle nopp. Ooda je mea daut de Muscle hoolen von dien Kjarpajewicht. Okay. Un je weinja licht opp de Knoakes. Okay. Not sure if daut sense moakt. Jo. Daut es mea Stability, nich? Jo. Jo. Un ekj haud von, ekj haud een Frint, waut Kjneetrubbel haud. Un dee fua toom Gym, dee funk aun toom Gym to foaren. Un ekj jleew, dee haft doa noch waut kunt fixen met daut. Bloos toom Gym to foaren. Interesting. Jo. No, I mean, daut, ekj hab jehieet to sajen, daut just, wan du nich west Muscle buen, ooda du hast nich soon Drama un Fitness Goals, nich? Daut, du sajchst, okay, ekj doo jieda Dach utschaufen, daut es miene Exercise. Jo. Oba, saj wie mol to mie, de Gym, daut wia daut, du lieescht dien Kjarpa kjanen. Daut es, woo schaufen de Muscles toop, nich? Jo. So, waut du biem Gym kaust du met je äwen, un wan du bie de Oabeit best, dan es et leichta, wan du motst schwoare Dinja häwen, ooda du motst Dinja doonen, waut veleicht nich leicht fa dän Kjarpa sent. Met eene rajchte Technik. Jo. Daut es wuarom jieda tweeda Dietscha Kjrieztrubbel haft. Un ekj sie eent von dee, waut met mie oppaussen. Wan wie wudden aula met onse Been häwen, nich soon krom Rigjen haben, un met een Rigjen wellen aules opphäwen, dan wudd wie soo väl Kjrieztrubbel sennen. Okay. Soo krakjt biem Deadlifting. Jo. Wan du proowst een kjlien bät dolla to squatten, met diene Been dän Aunfank deist, un dan met dien Rigjen, daut es väl jesunda aus wan du die irjentwoo toopkloppen deist, dan proowst du met dien Rigjen opp to häwen. Jo. Jo, I mean, eena sitt daut aulawäajen, nä? Un ekj jleew, daut spält sikj veleicht aum Aunfank met je spussich, wan du daut met de Been häwen. Motst du eemol gaunz met je Sapp Huckes. Lat mie interessaunt veleicht. No, doa en Kanada, bie de Oabeit, dee sajen see emma, wan wie motten waut opphäwen, sajen see emma, "Lift with your back." Jo. No, wie een Spos, daut es soo almost aula deeden. Oba jo, no, ekj sie daut enjewoaren, ekj hab mie soo nich jemoakt, un ekj hab een bät doa em Gym foaren. Kaun ekj daut best noch waut trigjbrinjen. Jo. Du woascht nich aules kjennen fixen met daut, oba een groota Poat schauft to fixen. Jo. Jo, un du sitst noch en Stretching. Oh jo. I guess daut es een sea important Dinkj, nich? Soo wichtich. Wan du mol kjikjen deist, hia sent emma de Bodybuilders, dee wieren väl dolla flexible aus dee waut nu Competitions doonen. So even this day, wan see een top bodybuilder waut nu jrod wudd sennen, even dee wudd Trubbel haben met. Ooda wudd dee aul waut? Een Deel von dee, jo. Okay. De latste, daut sent stiewe Bräda waut doa romgonen. Ieescht emma dee wieren noch doa bandig. Met, jo. Wäajen dee deeden dolla focusing on wan een Exercise deeden, dan dän gaunzen Movement doonen. Nich bloos hastich, nich? Soo daut dee diene Muscles utrakjen, daut dee banja bliewen, uk wan dee jrata worden. Du hast een YouTuber, een Bodybuilder, veleicht kjanst du dän, dee heet Jujimufu. No. Es een blonda, lange Hoa. Es noch groot. Doa haft noch väl Content opp. Aulsoo, daut es nich daut dee fa Stunden lang siene Workouts bloos recording deit. Ekj jleew nich, no. Okay. Oba wan du dän woascht kjikjen, dee es sea groot, dee haft een Deel Muscle, oba dee es noch flexible. Okay. Wan dee daut opp focusing on flexible bliewen. Un dee sajcht uk, daut es wichtich, daut du flexible bliffst. Jo, un even, I mean, daut es, wan du Stress hast, nich, de Kjarpa, dee spikjat, Deel von dän Stress spikjat dee opp en de Muscle. Daut es bloos even met aunjehoolt sennen un aules. Un jrod wan see stretching, daut deit best daut dän Stress, kaun dän Stress noch relieving, nich? Wan du daut aunjehoolde eemol met dise utbrinjen un dan, wan du dan wada, dan kaust du dolla jeloten sennen. Jo. Daut hia bie ons kjlien bät rucksich. Recording. Hab wie Wi-Fi Trubbel? I don't know. IM sajcht buenas noches. Jo, nu sent wie dicht aun de Stund. So jo, ekj frei mie definitely nu aul, wan wie dän Corridor eemol foadich haben. Daut, de Menschen foaren natieedlich, jo. Jo. Daut es goot aun to woaren. Jo. Soo, een feinet Dinkj sennen. Jo, un nu fangt et aun maklicha to woaren, dan sent Menschen uk sowieso met jemootja. Wan eemol waut räajent, dan woat et uk wada, no, soo opphäwen. Jo. Nu es de gaunze Market een bät down. Jo, no, kaun ekj vestonen. Jo, ekj jleew, wie haben een bät Trubbel met ons Wi-Fi. Lot mie soo. Interesting. Jo, ekj kaun sea weinich von Streaming. Du, et somebody waut dee mea Experience haft aus ekj, wudd mie mol een bät aundeetschen, waut de Charakter hinja es. Oh, un weetst waut? Nu doonen hia een kjlien bät mea tookjikjen, so ekj woa fuaz een kjlien bät een Spoiler jäwen fa daut Kjarpsfast dit Joa. So jo, wäa emma doa well competing, moak junt nu reed, physically. Okay. Ekj woa noch nich sajen, waut fa Workouts doa woaren sennen. Okay. Daut woa wie noch bekaunt jäwen. Jo. Oba moak junt reed. Okay, so du hast aul längst waut em Kjarpa. Jo, some Supp koakt aul. So, bloos aule, en aule Dinja reed moaken, aule. Bloos toom Gym foaren, jo. Okay. General Fitness. Okay. Proow bloos waut du uthoolen kaust, daut bäta to moaken un die stoakja to moaken. Alright. Un eventually woaren noch mea Details äwa dee komen. Okay, ekj sie aul interessieet. Jo. Jo, ekj jleew waut fein sennen dit Joa. Ekj frei mie doa aulmost aul too. Right on. No, that's good. That's good to hear. YouTube, dee joma rät hia aul soo, wäajen de Quality waut wie rutschekjen. So, ekj weet nich, jo, waut veleicht something met daut Internet to doonen haben. Daut kaun sennen. Oba jo, wäajen wie aul hia dicht bie eene Stund sent, I guess, dan kjenn wie daut bloos mol opwrapping fa vondoag. Jo. Un jo, aula Dankscheen fa horchen. Ekj, jo, dis Livestream, dee woat bloos de Statutes en YouTube sennen, wan jie live kjikjen. Daut es nich unja Videos, unja Live, doa woat daut noch sennen. Un ekj jleew, ekj woa Mondach dän Audio noch rutjäwen. Veleicht een kjlien bät jeedited, oba. Alright, un wie räden latst von veleicht, wua wie noch jlikj een Jast haben opp een Livestream. Noch haben wie nich, dee wieren aule drock, oba daut es definitely ons Plon. Jo. Jo, een poa Details, waut noch waut motten utfiguren, jetzt fängst du daut, oba. Yes, sir. Jo, välmol dankscheen fa tookjikjen. We appreciate you guys. Un dan räden wie näakjstet Mol. Jo, bat näakjstet Mol.